Jiguni hono somoy buyon no lamon, siguni hono somoy hobor no pebakke olode hojo hi, hugi hi. Buyot jiguni lammun, siguni hobor pebakke hojo hamor hana hare hoi, aro hugi honne no, hugi hamor hana hare hoi. Mui hugiyo no sinong, mui hojoyo no sinong. Bekkunore juju, aja o bichej gorong tumi bekkune gom ago. Ar muiyo balottoman gom agong. Mo picchendi je milebo degor, se milebo gom age. Icche olode 16 August, mane olode 16 August 2024. Mo mada guri mui hi dibodai icchu, iyan ekanto mui hobor pang. Mo mada ugure ole agede olode soroi pekko ba, hintu soroi pekkune hintu buji no paron di, boda pari no paron di. Mo picchendi agede olode mor wife, te olode ham gorer. Tare lobar agendi mui hobor no pedung te edok hammo. Hintu lobar pore tare degonge, tare binne potte udile ar gorot no degong ar. Ebode sange bana buyot. Ebo dai e jala hoda sulegi, e duk kam goregi, mane tare ar mui gorot no pang ar. Tare bana hamot degonge, bana hamot. Edok hammo ole oidi. Edok hammo ole oidi. Tumi olode bekkune olode tumi hammo mile togode, hammo mile togode. Hammo miler kuphol somporke tomar hono dharona nei. Ei hammo miler kuphol olode iyan. Binne potte udimo degonge ar goro bidire nei ai, te tare degonge bana ham gorede, bana ham gorede, tare din no bo ar patta no pai ai. Iyan olode hammo miler kuphol. Edok hammo ole oidi, edok hammo ole oidi, edok mor ham pebar mor dorkar nei. Accha, jai hok, iyan olode hammo miler kuphol. Ar te olode hub aoj guri porikke dibatte ecche Dighinala Degree College-ot BA second year-ot, hintu tar durbhaggo bosoto te olode kota andolonor muot pocchegi. Kota andolon to olode boisommo birodhi chhatro andolon, mane olode ek sorkar goto oye goi, aro ek nuo sorkar goton oye, mane Doctor Yunus olode sopot grohon gocche, mane prodhan montri somopodo morjadai ontobortikalin sorkar. To ei jamela muot, mane mo mukkur etoi khomota, te sorkar pele di pare, ar nuo ugu sorkar te goton guri di pare. Mane Sheikh Hasinare olode Bharodot pare di, ikku Londonot jiyegoi, erpore olode Yunusore olode te Franceottun direct Bangladeshot anibo dai ekka sopot grohon guri. Amar rashtropoti bortomane ama BRAC-or olode jibe chairman age, bortoman rashtropoti age, te olode Doctor Yunusore te olode sopot grohon guri. Sopot guri, ei je, ei milebor olode etoi khomota, te olode sopot grohon guri parede. Etoi khomota. Jai hok, I am very happy today because there is three girls. There is three girls. First one is my wife, then so far she is my sister, Poranti, and at my background she is working. Her name is what? Siziku. Wow. Look, look, look at my wife. Okay, please, please, you look at me. She is my wife. Orofe Subina Chakma. Wow. What a magical moment. Mane tara olode, tara boiyanot olode inju boi suli di ecchon ya, tara tino bone. Mane mui hub proud feel gorong, tara tino bone olode, tara iye boiyanot olode boi suli di ecchon. Tarare digine digi moru olode ham guribar ekkere mane encouraging eji godi ai. Muiyo ar more gorot bondi no ragene mui ekkere muiyo lami jiyengoi. Mor hissu guribar nei. Senotte olode ei jurbo pego ban olode mo madabo ugure dung. Enju soroi pek ettok no ettok, tobe hono jurbo pek eboda judi agi udi jandoi, judi boda pare di jandoi, mor hono hissu guribar nei. Je agi dido sat, je boda pare dido sat, mor siyan hono headache nei. Mor hoda olode, mo hanja hure je manuchun agon, iuni hub mane bissosto guri tara hub ham gotton, tara bap mare hub help gotton, iyan hub mane ekkan babibar bisoy. Jigunor olode ji bej agon, se bap ma-un olode proud feel guribakke olode ei mileunotte. Karon ei je ei mileuni tara olode, tara eto je unity age, tara unity is a power hoide. Ei unity no thale hintu olode ei je hono hamot olode ham guri no pare, ekkan ham mane mujungedi uje jei no pare, ei tara ei tino bone. Enju di bon, aro olode Poranti uyo durot age, ui Poranti hala gonji ucche ai. Tare sina no jai, te do ene hala de. Tare aro bej hala sina no jai, tar usit olode ekka camera muanot eboda ekka hoda hona. Thik age, siyan tar hono duj noi. Those who are their parents, they should proud of them, no? Iyan olode mo mukku dagi buyan, mo mukku do more loye, ikku ar tar bui noi, ikku olode ei Sijikku ar olode Poranti dagi buyan ar. Buyan, ikku je je nek muk no loi, iyan olode tara buyan ai. Mane inju ek puro tin hani bui agede. Ei tin hani bui mane mui sangotte Da Semolore, Sijikkore ar Porandere mui dibar sangor. Mui ekkere bak guri dilung. Tara jik guri bak guri hedak sat. Siyan mor hono sebar bisoy noi. Ei Porandi nahi ekka bej togai. Te bej togane hom togai mor siyan hono babibar dorkar nei. Ar olode indi Sijikko age, Sijikko bej togai ne hom togai mui sedokkene hobor no pem. Mor hoda olode, te bagot pele otte. Ei senotte olode tara bap ma unore tara ham degadon de. Ham degadon de, jeno tara iye bak pan para ai. Siyen do bekkunor buja puribo. Accha, jai hok, mor buja no puribo, mui olunge bare manuj. Bekkan mor. Iyan bekkan tor. De Sijikko tui hi hobe? E buyani har, e buyani har? E buyani har? E buyani har? O, te juru guri age, iyan tar noi parapang, tar dorkar nei, thik age. Subina do bojiyegoi, Subinar do ar dorkar nei ai bui. Te olode bol di ecche de. Muiyo bol di ecchu. Ei tino bone olakke baba mar olode gorbito sontan. Tara ek loge buiyot ecchon, bap mare olode bol dedon di. Bui solona. Mane mui hub proud feel gorongor nijore je mor olode ecche sobhaggo oye tara hamani ek loge sebar. Mui hono somoy no degong tara ek loge buiyot enei bui sullun. Iyen do nijo ham. Tobe jiguni bei bonun agon tara hintu ek loge ham goron de. Ei drissoani olode sade bekkunor olode sobhaggo noi. Mui ekmatro bekti, mui ei tin bono hamani mui ek loge mui se pangor. Mane mor hub gom lager. Ei ibe olode mo mukku, ibe olode iye Sijikko mo, ibe mo bon, aro gole do durot oyo, hala gonji ucche, ibe olode mo bon. Mor hub, mor tarare hub, mor hub gom lage. Senotte olode mui ar more mui bani rage no allung goro bidire. Senotte muiyo ecchung tara loge ham guribatte. Obossoi mo haman olode bui sulana noi. Mui olonge ham gorongotte olode iye madi habana ham ai.